Nam mali kata e jahtau ai nsen gaw, dai Madu a lam lajang mu, shi a lam matsun ni hpe shading mu, hkarawk hkawm shagu kaput lu na rai nga ai, bum hte kawng shagu hpe daw kau lu na rai nga ai, magaw ai lam ni hpe shading lu na rai nga ai, machyawk marawk re ai lam ni hpe shara lu na rai nga ai, ngu nna Luka laika daw kaba 3, daw kaji 4 kaw na 5 hta tsun da ai hpe mu lu nga ai. Hkristu hta tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, ndai laban gaw du sa ladaw hta lahkawng ngu na laban rai nga ai. Shawng nnan mabyin lam langai mi hpe tsun dan mayu ai. Moi kalang mi hta grai lak lai ai madu wa hte madu jan nga ai. Shan lahkawng gaw grai myit ngwi myit pyaw simsa ai hte nga lai wa ai. Dai zawn rau nga nga ai ten hta madu jan gaw ma hkum byin wa ai. Rai tim, shi a madu jan gaw lai wa sai ten hta mawng ana machyi hkrum ai a majaw, si si ga lajang da ai lam mung nga ai rai nga ai. Dai a majaw, gun taw nga ai ma mung asak hkrung na lam yak nga ai. Jam jau hkrum ai. Kanu hta mung hkam ja lam lani hte lani sawng wa ai zawt rai nga ai. Tsi sara wun mung myit mada lam nau n nga ai, gara hku mung n mai byin sa na re. Dai majaw, si na mung teng na daram rai nga ai. Dai majaw, shan la shada da bawng ban la nna, bum ga de mahtang sa nga mat na matu, dawdan jahkrat ai lam galaw lai wa ai. Hpa majaw nga yang, makau grup yin ni a tsun ai lam hpe shan gaw n lu hkam sha ai, n pyaw ai a majaw, myit zim nna, simsa ai bum ga de mahtang wa nga nna, hkai sun ni hpe galaw rai ngam nga ai aten hpe jahtum na matu, dawdan let sa nga mat ai rai nga ai. Bai shan la a hkap la da ai lam langai gaw, masha shagu hta si na atsam hte sak hkrung lu na atsam nga ai, ngu ai hpe hkap la da ai mung rai nga ai. Ndai mungkan uhpung hta nga taw ai ni hta chyawm gaw, shan lahkawng hkap la da ai lam zawn re ai myit ni yawm mat wa hkra, gunglau ginjang taw nga ai lam sha re nga nna mung hkap la da ai rai nga ai. Dai majaw, bum ga de wa nna, shan hkai lu hkai sha rai nga nna, shada da n-gun jaw hkat rai akyu raw hpyi ai hte, hkam ja lam hte seng ai hpe e rau jawm jahta, lakawn lanawn hkat rai nna nga lai wa ai. Bai nna e, masha ni shan hpe tsun ai lam ni hpe myit hta n matsing da ai sha, mara dat ya ai, shana de rosary arau hti ai, shada tsawra hkungga hkat rai nna nga lai wa ai. Shani shana Karai Kasang a mai kaja lam hpe hkam sha nna, chyeju dum ai hte nga lai wa ai. Dai zawn rai shata mi na ai hpang gaw, dai madu jan hta lak lai ai lam langai mi hpe hkam sha lu dat ai. Dai majaw, shi gaw shi a madu wa hpe tsun dan ai. Ya ngai mawng machyi hkrum ai lam kaw na mai wa ai gaw, n kaja ai myit masin, kyang lailen ni, mara dat ya ai, dai zawn lam ni hte bai madai htang ai a majaw rai nga ai hpe hkam sha lu dat ai lam rai nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, ana zingli, ana ahkya, gara hku na kap wa ai, gara hku shang wa ai ngu ai hpe masha shagu gaw chye nga ai. N chye dat ai sha, atsam dat nna, lu hkra la ai arung arai ni a matu, jam jau lam ni n hkam mayu ai zawn, hkam mayu ai zawn rai, hkap la kau ra ai, makau grup yin mungkan ga a shuk shangut ai lam ni hpe, prat hte maren hkan nna, jang jang nan hkan nang taw nga ra ai lam ni a dam ngu na hpe hkam nga ra ga ai. Kaja ai ngu nna shadu da ai lam ni gaw, hpang jahtum e n kaja ai hku na jahtum bai tai mat wa ai. Rai tim, myi shawng e tsun lai wa sai, ga shadawn mabyin lam na, ma kanu gaw, makau grup yin a tsun bun ai, tsun katut ai lam, dai kaw na pru le mat wa nna e, myit ningmu nnan shara nnan ngu na hta htawt sit nna nga lai wa ai shaloi, myit masin nnan hte ana ahkya mahkra mai sai ai lam hpe hkam la lu dat ai hpe kasi la ging nga ai. Yawhan Baptista a mungga gaw, nanhte sak hkrung nga pra ai mungkan ga gaw, nanhte hpe n gyit hkang da ai mungkan ga a agu aga re ai lam ni hpe n kaja ai lam ni hte bai htang nga na malai. Dai zawn lam ni kaw na lawt lu na matu, tinang hkum nan koi yan lu na atsam marai, masha hkum ngau shagu hta nga nga ai. Myit mada lam nnan hte prat nnan hpe hpang na ra nga sai re. Yawhan Baptista gaw zaibru jang mali e sak hkrung nga nna, masha ni hpe myit mada lam ngu na tara mungga jaw ai zawn, Karai Kasang a tara lam hte nhtan shai nna, sak hkrung ai lam ni hpe asan sha rawt malan lu na matu mungga jaw ya nga ai mung rai nga ai. Yawhan Baptista gaw masha a prat gaw nawng na zawn n re ai sha, grau nna kaja wa lu na matu, lam byeng ya ai wa, masha ni hpe sharai ya ai wa, masha ni myit mada nga ai dat kasa wa rai nga ai. Ndai lam hpe Yawhan a laika daw kaba 1, daw kaji 3 hte 15 hta tsun da ai hpe mu lu nga ai. Madu Yesu shangai poi ngu na Hkrismat poi hpe kaja dik galaw lu na matu, mabyin lam ni hpe mabyin lam hku hkap la nna, tinang hkye hkrang la ai lam hkrum lu na matu, tara mungga hte nhtan shai ai lam ni hpe anhte a prat na di kau la kau ra nga ai. Shangai nhtoi Madu rai nga ai Yesu Hkristu hpe anhte ni kawn kaba htum kumhpa hku nna jaw na lam kaja dik gaw anhte a prat ting hpe sakjaw ap nawng ai lam rai nga ai. Tinang a prat ting hpe sakjaw ap nawng ai lam ngu ai gaw, tengman ai tara lam kata e myit yawn myit malai ai hte galai shai wa nna, prat nnan hte bai hpang ai lam gaw, prat hkrun lam hpe kaja wa galai shai kau dat ai lam rai nga ai. Karai Kasang hkrang hpe anhte a prat hta bang la dat ai lam mung rai nga ai. Karai Kasang a hkrang nsam hpe anhte a prat hta bang la lu na matu, ndai bat na Luka kabu gara shiga, daw kaba 3, daw kaji 4 hte 5 hta tsun da ai hpe anhte na la lu sai rai nga ai. Karai Kasang du sa wa ai ten hta anhte marai hkum ngau shagu hkyen lajang ra ai lam gaw, anhte a prat gaw dingman san seng ai prat de du hkra hkyen lajang ai lam rai nga ai. Hka raw ni hpe kaput ngu ai gaw, hka raw zawn re ai ana ahkya mara ngu na ni hpe myit dum hprang la rai nna, myit malai lu ra ai lam shadum ya ai rai nga ai. Bum ni hpe shara shayawm kau ra ai ngu ai ndai lam gaw, rai dum ai lam ni, myit tsaw ai lam ni hpe la kau ra lam hpe e tsun ai rai nga ai. Magaw ai lam hpe shading ra ai ngu ai gaw, anhte a magaw chye ai myit masin, myit masa ni hpe shading na matu shakut ra ai lam hpe tsun ai rai nga ai. N ra ai lam ni hpe garam ra ai, shara ra na ngu ai gaw, tinang a zai ai hte tsun shaga ai lam ni, kanawn mazum ai lam ni hpe sharai na matu shakut ra ai hpe tsun ai rai nga ai. Masha madang shagu gaw shading sharai na nga yang, shawng nnan hkyen lajang ai lam ra ai. Shagrit shanem ai masha shakawn shagrau hkrum na matu hkyen lajang ra ai. Shagrit shanem ai masha ni gaw shakawn shagrau hkrum na mung teng sha rai nga ai. Lahkawng hku na hkyen lajang ra ai lam gaw, rai dum ai masha ni hpe shanem sharai la nna hkyen lajang ya ai. Tinang hkum ngai nga ai ni, tinang hkum n-gun lu dum nga ai ni, rai dum nga nna, masha wa hpe hpa zawn n nawn galaw nga ai ni, myit yawn myit malai ai hte myit hpe shagrit nna hkyen lajang ra nga ai. Myit yawn myit malai ai lam n nga yang gaw, nhpu zawn ahpu jahkrat kau hkrum na rai nga ai. Masum hku nna gaw, Madu Yesu a matu hkyen lajang ra ai lam gaw, myit magaw nna, lagu la, lagu sha rai, mawp lup mawp sha rai, gumhpraw tam ai ni, masu magaw ai hte num la, shaw ai ni, tinang a prat hpe dingman na matu, san seng na matu, hkyen lajang ra ai lam rai nga ai. Mali hta hkyen lajang ra ai lam gaw, prat a maru hpe hkrum nga ai ni, myit mada lam mat nga ai ni, lakawn la na masha n nga, garen gari hkrum nga ai ni, matsan nna prat a shimlum lam n nga rai, kaya kahpa rai nga ai ni a prat hpe matsan sa hkra lajang ya ra nga ai. Ndai lam hte seng na gaw, Esaia laika daw kaba 41, daw kaji 15, 16 hta tsun da ai hpe mu lu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni e Kawa Karai Kasang gaw anhte yawng hpe anhte a myit tsaw rai dum nga ai bum, magyi magaw nga ai lam, hka raw ndai zawn lam ni hpe agrawp mani jahkoi kau ya na matu, Karai Kasang jaw wa ai lam gaw kaba ai lam rai wa ai. Dai zawn sharai ya ai ten hta mung, hkrat sum ai lam ni gaw naw byin pru nga na re. Rai tim, myit daw ai lam n nga ai sha, Karai Kasang a chyeju hte tawt lai lu hkra galaw na ahkyak nga ai. Shagrit shanem ai hte Madu Karai Kasang a chyeju atsam ni hpe hpyi nna, shi hta kam shamyet rai nna, bai hpang na ahkyak nga ai. Ya na zawn, myit daw asum jaw ai lam ni gaw, tinang a myit rai dum ai lam ni hta e ru jung nga ai a majaw mung rai nga ai. Tinang hkum tinang grai kam dinglai ai lam ni kaw na byin pru wa ai lam mung rai nga ai. Dai majaw kasa Petru zawn, Madu Yesu ga hpe kam nna hkan nang hkan sa ai masha byin hkra, katsi la na ra nga ga ai. Dai lam hpe e, Luka laika daw kaba 5 kaji 5 hta anhte hti yu yang, mu lu nga ai. Kaning re ai, gawng kya lam ni hte mi hkrum hkrum, madu shapraw awng ai rai yang, ngai kasha n-gun da ting rai, bai shakut na nngai, ngu nna tsun ai hte maren hkan na ahkyak nga ai. Yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga. Akyu hpyi saga. O Hpa Madu Karai Kasang e, chyeju mahkra a matu chyeju dum ai hte, nang wa hpe grau nna kamsham tsawra chye chyang lu ai hte, nang wa kabu gara shiga hpe, anhte a sak hkrung lam hta hkaw tsin sakse hkam lu na matu, ra kadawn nga ai myit nyam marai hte n-gun atsam chyeju ni hpe mung jaw ya rit. Anhte a Madu Hkristu a marang e hpyi nem nga ga ai. Hkristu hta tsawra hkungga ai kanu kawa tara hkraw sara ni hte nu wa hpunau ni e, ndai laban gaw, du sa ladaw hta lahkawng ngu na laban rai nga ai. Hti-ang ai ja chyum mungga ni gaw, Chyum Mungga daw 1, Barak a laika, daw kaba 5, daw kaji 1 kaw na 9, Chyum Mungga daw 2, Hpilipi laika, daw kaba 1, daw kaji 4 kaw na 6, 8 kaw na 11, Kabu gara shiga, Luka a laika, daw kaba 3, daw kaji 1 kaw na 6, ndai ja chyum mungga ni hpe hti nna myit sumru yu let, hpawt ni na nawku daw jau lamang ni hpe woi awn nga ga law.